Hospital Nasionál Guido Valadares hahú transforma kartaun pasiente husi manuál ba dijitál, hodi hamenus sistema burokrasia. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes hateten, daudaun ne'e Hospital Nasionál iha hela prosesu atu muda kartaun pasiente sira-nian husi manuál ba dijitál, nune'e bele hamenus sistema burokrasia Hospital Nasionál. Diretór Vidal de Jesus Lopes mós esplika, kartaun dijitál ne'e pasiente sira sei hetan gratuitamente, tanba ne'e pasiente sira presiza kuidadu kartaun ne'e bainhira hetan ona. Ho objetivu atu hamenus servisu balun no hamenus birokrasia, oinsá hamenus surat-tahan sira-ne'e. Durante ne'e ita dala ruma surat-tahan arkivu barak balu sai aat liután. Nune'e sistema ne'e ajuda tebes. Aleinde ne'e mós ajuda dirijente sira, ajuda, ho sistema ida-ne'e ajuda mós dirijente sira, decision maker sira, oinsá baze ho sistema ida-ne'e, dirijente sira bele haree de'it iha dashboard katak atendimentu iha ospitál, iha Hospital Nasionál Guido Valadares agora la'o hanesan ne'e, loron ida atende pasiente hanesan ne'e, no mós karik simu, ajuda mós iha transparénsia ba utilizasaun ai-moruk ka konsumáveis sira-ne'e. Kuandu pasiente ida mak simu nia ai-moruk, entaun nia tenke uza, pasiente ne'e rasik mak uza rasik nia ai-moruk. Ne'ebé sei utiliza kartaun modelu hanesan ne'e. Pasiente hotu-hotu sei hetan kartaun modelu hanesan ne'e. Ne'ebé surat-tahan ne'e la uza ona. Surat-tahan ne'e la uza ona, sei utiliza de'it mak kartaun ne'e. Ne'ebé husu ba inan-aman sira ou pasiente sira, sistema ne'e iha prosesu melloramentu, ekipa téknika halo hela servisu, ba oin hotu-hotu sei hetan kartaun ida-ne'e, sei hetan de forma gratuita. Ne'e duni husu ba inan-aman sira atu nune'e utiliza kartaun ne'e, kuida ho di'ak, hanesan ita kuida ita-nia kartaun eleitorál, BI, atu labele lakon. Tanba istória moras hotu-hotu ne'e iha ne'e. Kuandu ida-ne'e mak lakon, istória moras sira mós sei lakon hotu. I prosesu ba oin sei bele komplika. Se prosesu administrativa ita sei trata hanesan fali BI, urus tun urus sa'e, ne'ebé tenke kuidadu ho didi'ak. Diretór Vidal de Jesus Lopes mós afirma, bainhira pasiente ida hetan ona kartaun ne'e, mak pasiente ne'ebé atu bá konsulta, bele rejistu uluk liuhusi aplikasaun, nune'e doutór sira bele determina oras konsulta ba pasiente ne'e. Nia vantajen, bele hamenus mós wasting time ne'e. Por ezemplu, pasiente ne'e hakarak mai konsulta, iha konsulta esterna iha ambulatóriu, iha OPD. Nia bele aban-bainrua, aplikasi ida, bele sistema online, nia bele rejistu iha uma de'it, katak ha'u atu hasoru doutór kardiolojista. Kardiolojista dala ruma ita-nia maluk balu mai iha ne'e hein to'o oras 2. Nia haree de'it katak hetan konfirmasaun husi doutór ne'e katak tuku 3 ita-boot tama ona iha, mai iha konsulta. La presiza nia tuku 2 nia mai hein iha ne'e. Nia hein de'it to'o 15 minutos antes tuku 3 mak nia foin arranka husi uma mai mós di'ak. Nia vantajen ida mak ne'e. I depois hamenus birokrasia oioin. Redús. Bele uza internet. Aplikasi ne'e tenke uza internet. Ida-ne'e mak dezafiu ne'ebé ita enfrenta. Mas dezafiu ne'e labele sai fali obstákulu hodi ita labele hateke ba oin. La'o tiha mak ita sistema seluk, parte seluk halo nia servisu. Mas ita-nia obstákulu ne'e sai barreira ba ita atu labele hakat ne'e labele. Parte IT halo hela koordenasaun ida-ne'e para atu bele ka lae. Iha ospitál ne'e bele mós online ou offline. Pasiente sira ne'ebé mak la hatene rejistu liuhusi aplikasaun, pesoál saúde sira iha Ospitál Nasionál mak sei hatudu oinsá utiliza kartaun dijitál ne'e. Kartaun pasiente ne'ebé muda ba dijitál lansa ona iha aniversáriu Ospitál Nasionál ba dala 23, husi Vise-Ministru Saúde Asuntu Operasionalizasaun Ospitalár, Flávio Brandão, no diretiva Ospitál Nasionál. Dilman Suzeiti, GMN.